setaraan Nabi leq atas dunia seni. Lantaran kembeq? Lantaran sekiranya ndeq araq Nabi leq atas dunia seni, Allah Ta'ala ndeq doang yaq pinaq apapun juaq. Allah Ta'ala ndeq yaq pinaq langit, ndeq yaq pinaq bumi, ndeq yaq pinaq binatang. Allah Ta'ala ndeq yaq pinaq makhluk, walaupun sekeq, sekiranya ndeq araq langan lain Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq samping seno, ampoq saq teanjurang laloq eaq genem girang baca selawat. Lantaran beleq laloq jaminan, beleq laloq upah lamun dengan girang baca selawat. Apa yaq jari upah? Yaq tebeng sekeq kabar gembira, ie no dengan seno ndeq doang yaq tebait umur side-side Allah Ta'ala selaman ndeqman tepeteleq, selaman dengan seno ndeqman tepegitang surge taoq saq yaq julu eraq leq jelo kiamat. Maraq sekali basen Nabi leq dalem sekeq hadis saq tesebut leq dalem kitab Tanqihul Qaul. Apa basen Nabi? "من صلى علي صلاة واحدة." Sai-sai baca selawat ojok aku sekali, kadang-kadang sekali. Ndeq saq sanggup sampai telu kali maraq inggas sembahyang. Sekali basen Nabi. "من صلى علي صلاة واحدة." Sai-sai baca selawat ojok aku sekali. "صلى الله عليه وملائكته." Allah Ta'ala bikin selapuq malaikat. Yaq bacaan dengan seno selawat. Pira kali yaq bacaan Allah Ta'ala? 20 مرة, 20 kali. Apa makna selawat Allah Ta'ala? Dengan seno yaq tepaicayan rahmat. Apa makna selawat malaikat? Dengan seno yaq tetunasan ampun ojok Allah Ta'ala. Leq samping saq baruq, kelanjutan basen Nabi, langan lain kelebihan dengan saq baca selawat, "ولم تمت حتى يبشر بالجنة." Dengan seno ndeq doang tebait umur, selaman ndeqman tebeng kabar gembira berupa tepeteleq, tepegitaq surge, taoq saq yaq toloq tejap eraq leq jelo kiamat. Bareng-bareng berselawat dengan ucapan, "اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم." Para santri serta para jamaah senamian rahimakumullah. Maraq sekali kesepakatan leq malam Senin saq dulu, bahwa mulai malam Senin seni sampai seterusnya pembahasan fikih yaq terbahas masalah puasa, sekalipun puasa masih sekitar 4 bulan. Nah, laguq lantaran pembahasan besar bilang malam Senin ndeq bisa uiq kita berbahas. Ie suruq tearuan mulai bahas. Mudah-mudahan saq baru selesai pembahasan puasa, begiaq baru selesai endah bekeq pembahasan zakat fitrah, sehingga araq jari bekal, araq jari sangun di dalem pesaq yaq jalani ibadah puasa Ramadan saya dapat. Para santri serta para jamaah senamian rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanik di dalam sekian hadis, "Ya ayyuhan nas, qad adhallakum syahrun 'azim, syahrun mubarakun fih, lailatun khairun min alfi syahrin, ja'alallahu siyamah fariidhah wa qiyamul lailatin tatawwu'an." Basa Nabi leq hadis ini, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia." Termasuk ite saq tekhitاب, ite saq tekena siq Rasulullah. "Qad adhallakum syahrun 'azim." Sejatin, wah dateng tipaq kamu sekeq bulan saq agung. Wah dateng tipaq kamu sekeq bulan saq teristimewa. Wah tibe laiq kamu sekeq bulan saq paling afdal. Saq temaksud siq Rasulullah, bulan saq paling agung adalah bulan Ramadan. Sangkaq lamun yaq tebandingan bulan Ramadan, bekeq 11 bulan saq lainan. Ndeq doang araq saq yaq bau dait ketinggian derajat Ramadan. Ndeq doang araq bulan saq yaq bau padaan keagungan bulan Ramadan. Andin yaq kemisalan, bulan Ramadan senoq kemisalan dait selapuq malaikat. Ramadan senoq adalah malaikat Jibril alaihissalam. Lamun yaq teumpama Ramadan senoq bekeq selapuq planet saq araq laiq langit, Ramadan adalah bulan. Sementara 11 bulan saq lainan ie, karena ada bintang-bintang saq putih. Andin yaq kemisalan Ramadan senoq maraq bidadari saq araq di dalam surga, Ramadan adalah bidadari ainul mardiyah. Sementara bulan-bulan saq lainan adalah bidadari selain isiq bidadari ainul mardiyah. Andin yaq kemisalan Ramadan laiq para nabi rasul, Ramadan senoq adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andin yaq kemisalan Ramadan senoq laiq sekeq, laiq dedare-dedare saq araq laiq gubuk, Ramadan senoq adalah ie bunga nise, ie bunga gubuk, ie dedare saq paling solah. Ye suruq Ramadan senoq tearanin aran syahrun azim. Wa syahrun mubarakun. Bulan Ramadan tersebut dua aran bulan saq penuh kebarokahan. Ape jaq aran barokah? Lamun tebukaq kamus, aran barokah adalah sekeq kebahagiaan, sekeq keberuntungan. Ye suruq agama anjuran te bedoa siq doa saq kena, "Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa quwwatina وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في أسماعنا. Ya Allah, icanin kembe araq kebarokahan lain pendengahan. Ndeq kenen pendengahan saq barokah, ie nu dengan saq kadu pendengahan, tekican ate angen kadu pendengahan lain hal-hal saq solah, hal-hal saq bagus. Dengan pengajian, dengan baca Al-Quran, dengan nasihat saq solah-solah. وأبصارنا, ya Allah, icanin kembe endah adeq araq barokah lain peniliq. Meno dengan saq enggaq demen mun seret hal-hal saq solah. Ape saq solah, yaq teseret, yaq tetiliq, yaq teditaq. Paling solah araq empat base agama. Base empat, pertama, ينظر إلى والديه. Seret inaq amaq. Laguq siq penyerep saq dirahmati. Penyerep saq kasih sayang. Apabile araq sekeq kanak, seret inaq amaq, pahala. Masuk ibadah. Saq kedue, ينظر إلى المصحف. Apabile teseret mushaf, seret Al-Quran. Nah, sangkaq timaq kadang apal Yasin. Yen araq acara umpaman zikiran di mari. Araq acara syukuran. Timaq uah aran apal Yasin, ndeq ndait doang saq lamun tebace Yasin senu dengan jalan seret. Apatah lagi dia bin tegep. Beleqan pahala dengan saq bace Yasin dengan jalan ngenegen, dengan jalan nyeret. Mun bace ketimbang dengan saq apal. Kembe lueq laloq sumber pahala. Tegen Quran pahala, tiliq Quran pahala, bace Quran pahala. Telu oleq dateng pahala. Lamun dengan saq bace Yasin dengan jalan nenegen, neniliq, bace. Berbeda lamun dengan bace Yasin ngapal. Cuma mauq pahala oleq bacaan doang, laguq bareh musalah. Muter toq bena. Oleq artis batu. Antara due ayat Yasin senu saq pade awal, ya suruh jelap, jelap dengan kelicur di dalem surat Yasin. Saq ketelu, saq apabile teseret doang wah nilain ibadah, basen agama adalah ينظر إلى العلماء. Apabile sekeq dengan seret dengan alim. Lamun araq tuan guru, nimaq peler-peler. Tadah-tadah peler. Paham? Laguq penyeret ojok dengan alim. Saq bau dateng pahala adalah penyeret saq للتعظيم. Ie langan teaq agungan. Ie langan teaq hormati. Laguq saq yaq tepaicayang pahala siq Allah Ta'ala. Saq keempat, ينظر إلى الكعبة, apabile sekeq dengan seret Ka'bah. Saq asli, atau bau leq foto, atau mungkin leq TV, saq asli saq maksud. Lamun leq foto ndeq bau. Ande ndeq bau leq foto, yaq tanggap ibadah leq Ka'bah leq foto, bilang jelo ndeq penoq taoq seni. Lantaran araq gambaran Ka'bah, majelis taklim. Saq terakhir, ibadah seret Ka'bah adalah pesere saq asli. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقوتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Tunas kebarokahan jok Allah. Ie maknan endah leq dalem kunut subuh. وبارك لنا فيما أعطيت. Ya Allah, icanin kembeq kebarokahan lain setiap ape saq mumpun udah kadi, icanin kadi. Kalimat doa saq baruq, kunut saq baruq adalah doa saq bersifat umum, artin nunas ojok Allah Ta'ala, adeq te saq tepaicayan kembeq banyak kebarokahan langan lain setiap ape saq tepaicayan. Duen tanah, adeq tejadian kanan barokah. Biaran kanan barokah, kanan saq bakti jok inaq amaq. Apabila tesuruq mati, apabila tebalaq ndeq gaweq. Kanak saq penurut. Biaran kanan barokah, kanak saq bau jari amal jariah tipaq inaq bege amaq. Baik kunut saq baruq juaq. Nunas ojok Allah Ta'ala, adeq tepaicayan senine saq barokah. Mbe ciri dengan nine barokah? Pesen Nabi, خير النساء, paling solah dengan nine, المرأة إذا نظرت إليها سرتك. Ie nu dengan nine saq apabila teseret bau pinaq ate angen tanyong, bau pinaq ate angen teseneng, bau pinaq ate angen tebahagie. Tetep berapi leq julun semame, leq julun selaki. Laguq kadang ie bede care dengan nine. Lamun wah tuaren, ndeq uduq. Uduq. Beserang ndeq gawe. Keringan senang. Utangan telih siq daging. Mun taq bengaq laloq, bareh papah ensaq. Ndeq mele doang, saq goreng-goreng siq semame bengaq. Ape aran salah kampung saq ndeq doang mele goreng siq semame. Sahabat Salman Al-Farisi, lain sekeq jelo tepesemeton isiq Rasulullah, beke Abu Ayyub Al-Ansari. Ape basen Rasulullah? Wahai Salman, mulai saat seniq nane yaq pesemeton kemokamu beke Abu Ayyub Al-Ansari. Oh, nggih, ya Rasulullah. Oleh saq mulai pesemeton isiq Rasulullah. Due sahabat seniq sangat saling setie. Apabila telangan tadah Abu Ayyub, sempat tenediq siq Salman Al-Farisi lalo jamaq boy. Semenuan juaq, apabila telang lalo tadah Salman Al-Farisi, sempat tenediq bae isiq Abu Ayyub Al-Ansari saq mane-mane nito nenanggaq. Pokoq saq sekedar nyeq ketaon berembe kabar semeton, berembe kabar sahabat nike. Lain sekeq jelo, oneq tadah ndeq mauq bedait Salman, sehingge berencane yaq berangkat lalo jamaq Abu Ayyub Al-Ansari. Nun menah berangkat Salman. Nun sampe lain gedeng Abu Ayyub Al-Ansari. Saq mun dait Salman cume sebiniqan. Jauq belain semeton kakaq side doang niki. Tu kebun taoq semeton. Baju laloq semeton enu sama. Ya angkaq dong base mentia, base sama. Ndeq cara doang girang goreng-goreng kemalam. Menimpa musik telih tadi rasa. Ndeq saya keluar tetap kemana-mana, saat patah lebih tidur semeton enu sama. Laguq nike kumpulan ibadah. Tidur seberaq, lamun mulai tengah malam, terus sembahyang sunat sampai subuh. Udah goreng-goreng, minta saja. Apa pesan sama? Dendeq side salaqan, semaman berdoa. Perlu side koreksi diriq. Coba saq seret dan ni pesan sama. Araq kewajaran lamun Abu Ayub ndeq mele goreng. Kembeq nenoq? Sili. Coba side bepesen. Bulun de tie jubut. Ndeq doang merangan saq mane-mane senang. Apatah lagi side kurang kejames. Bendang de tie sengaq. Ndeq doang mauq ate angen saq gen teisi pakaian saq solah. Udu luar biasa. Sehingga wajar lamun semeton kaait Abu Ayub, ndeq mele kejam. Lamun side ndeq seru, side buktian. Jelo Senin, side mandi solah. Side bejerit, dengan tikereng, lamun araq parfum, side beparfum. Side inget ngelemaq, Abu Ayub pasti ngerampet, pasti side tegolek. Ndeq ngoneq dateng Abu Ayub. Apa dia ni pada raos tak besemua. Apa benar. Akhir mun iraq Salman tame dalem ruangan si Abu Ayub. Mun pada sering cerita kabar berita buat hasil perkebunan. Sudah saq pada ngeraos, pelagaq-pelagaq berkumpul lah. Mau berembe malam Senin nane Salman, ya, malam. Oh, insya Allah, ya, kemarin wahai Abu Ayub. Mane Salman lain balik Abu Ayyub Al-Ansari. Sai kajian tindoq Salman, Abu Ayyub. Lantaran sahabat semeton dengan dateng, tumbin lalo saq mele malam. Eno tengah malam, tetu turas Abu Ayyub mele lalo bait aiq wudu. Demak kering sisa bareng dulu. Side tindoq bae leqman wayah bareng. Tindoq depan. Ndeq ngoneq mari keturas. Mele bait aiq wudu. Tatu kering sisa. Bareng dulu semeton. Leqman wayah. Ande ndeq uwah gae. Ya subuh tao turas. Mutun jaq tebeng siq Salman Al-Farisi. Namun nane, ya waya. Suahan saq subuh pada sembahyang subuh bareng berjamaah. Kemudian ie taq sempat nasehat Abu Ayyub isiq Salman Al-Farisi. Wahai Abu Ayyub, ndeq tesolah dan teibadah doang. Lantaran kembeq? Badan boleh hak, awak boleh hak untuk istirahat. Senine tepung boleh hak. Laguq ni side jarang side saq boyaq tuan senine. Berarti duaq nasehat isiq Salman. Pertame, senine isiq Abu Ayyub Al-Ansari, saq kedue Abu Ayyub Al-Ansari sendiri, mune pengen masukan isiq Salman Al-Farisi. Nu ciri teten dengan nine barokah pesen. Saq kedue, "Wa in amartaha ata'atka, Apabila leq pade suruq nine side, ata'atka, ini tepati. Inaq tekupi dulu, oh nggih, tapi dan sebab ngericik pula. Irup-irupan gas, dia mangaraknya lagi. Wah, aktif itu apa? Jarak gas. Mai temangan dulu, baru sanggup semangat. Alo ke ngaji alo tu, alo ke julu ngineng alo, pelai kami. Oning keping masih lalu belajar, oh mai ruan. Kayak paling ni, bapak keping second no. Lamun wah pesuruq semangat, mupati. Apatah lagi bapak saya dulu lalu belajar, lalu shopping. Nah, lalu, walaupun sekeq dengan nine wajib bakti ojok semangat, araq bates. Apa bates dengan nine wajib bakti ojok semangat? Selaman semangat semua besuruq ojok senine, lain hal-hal saq memang syariatan isiq agama. Besuruq ojok hal-hal saq tekanggoang isiq agama. Ngasangkang apabila sekeq dengan nine teperintah isiq semaban, laguq teperintah senu, eaq jalani, eaq gawe, eaq laksanaan sekeq pegawean saq ndeq sesuai pikiq tatanan agama, dengan nine senu wajib nolak, ndeq wajib jalani perintah semaban. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ndeq wajib sekeq dengan nine taat ojok semaban. Ndeq wajib sekeq kanak taat ojok inaq amaqn apabila teperintah eaq gawe maksiat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu ciri tande dengan nine bau. Wa in ghibta anha hafazat fi malika wa nafsiha. Apabila nine senu tebilin siq semaban, bilin tebilin, bilin jok Malaysia, bilin tebilin, tebilin jok Kalimantan, bilin tebilin, tebilin jok Denpasar. Lalu boyaq pete rezeki Allah Ta'ala, dengan nine senu limaq mesaq bebale, mulan tetep jaga harten semaban. Ndeq doang milikan harten semaban, ndeq doang bani dagang harten semaban, lamun ndaraq ijin oleh semaban. Kade kanggo dengan nine besedekah lamun ndaraq ijin oleh semaban. Lamun besedekah ndaraq ijin, semaban mauq pahala, nie mauq dose. Ndeq kanggo sekeq dengan nine suguran semaban, suguran anak zakat fitrah di bulan Ramadan, lamun ndaraq ijin oleh semaban. Ndeq sah hukum zakat fitrah. Wajib mulang. Berbiak ente, lalu dia paling dengan tak usah berzakat. Mbe zakat sawi, pada tulakan. Kembeqn, dia kematian ijin maksudnya. Kene ijin dulu, aku ke harus ada ijin. Nah, sangka lamun dengan mame saq paham, andeq nempingi senine izin, isiq izin secara mutlak. Arti, leq malem saq pade tekawin taoq izinan senine kembeq sekali. Ane selame keberuntunganne, bini wah enjaq senine besemame ni, muleq nane oleh izinan. Selame teberuntung ite seni. Apabila dateng bulan Ramadan, ye izinan mu zakat sebulan zakat fitrah. Andin bedoe anak lemaq, ye izinan mu sebulan anak zakat fitrah. Andin araq dengan nitu ngene, ye izinan ping pakai masjid. Teparan araq zakat izin mutlak. Diri. Fihi lailatun khairun min alfi syahri. Kemudian kelanjutan bahasa Nabi, di dalam bulan Ramadan senu Ie taoq tesepuq isiq Allah Ta'ala sekeq malem saq lebih solah isiq 1000 bulan. Lebih jelas malik leq dalem kitab Nasaihul Ibad, taoq tesebut bahwe, "Wa katama Lailatul Qadri fi syahri Ramadan." Salaq sekeq kelebihan bulan Ramadan, leq dalem bulan Ramadan ie taoq tesepuq sekeq malem saq tearanin aran malem Lailatul Qadar. Angkaq dendeq teboyaq malem Lailatul Qadar leq bulan Muharram. Itu ndai. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, sampai 11 bulan, berembe-rembe tetadahan, ndeq doang dait malem Lailatul Qadar. Kembeq? Lantaran malem Lailatul Qadar senoq cuma toloq kejap isiq Allah Ta'ala dait bulan Ramadan. Kembeq nampun tesepuq leq bulan Ramadan siq Allah Ta'ala? Mangkin tesepuq rahasia, ndeq naraq ketentuan saq kene. Oh, bulan Ramadan tahun 2021, yaq jatuh malem Lailatul Qadar laeq malem ke-17 umpame. Ndeq naraq. Cuma saq jelas, wajib penaraq malem Lailatul Qadar. Maraq kewajiban saq araq bulan Ramadan dalem setahun. Nah, cuma kepapah. Apakah tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, atau tanggal-tanggal saq lain? Kembeq ampun ndeq tebawaq siq Rasul, siq Allah Ta'ala? Jawaban ulama, "Liyajtahidan nas fi ihya'i jami'i syahri Ramadan." Adeq saq manusie senoq tetep istiqomah perirup malem-malem bulan Ramadan. Malem pertame, put lalo terawih ndeq baju-baju, inggas terawih bareh pengurut tadarusan, sehingge taoq malem seniq, malem Lailatul Qadar. Malem kedue menujuaq, punane keruan lalo terawih, kemudian pengurut sampai jam 12 tadarusan Al-Quran, bareh tebalik taoq sembahyang witir, sehingge taoq malem seniq, malem Lailatul Qadar. Adeq saq tetep bilem isiq Ramadan senoq, isiq ibadah saq lueq, isiq ibadah saq solah. Ie hikmah enten saq tesepuq malem Lailatul Qadar laeq bulan Ramadan. Fa inna ajran nafli ka ajril fardhi. Base ulama dalam kitab Nasaihul Ibad. Isiq luan keutamaan bulan Ramadan seniq. Apabila sekeq dengan gaweq pegawean sunat, pahalen yaq tebeng siq Allah Ta'ala maraq pahalen dengan gaweq sembahyang fardu. Hal senoq lebih jelas malik tesebut siq Rasulullah di dalam hadis. Ape base Nabi? Base Nabi di dalam hadis, "Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khair." Sai-sai leq bulan Ramadan gaweq sekeq pegawean saq bau perampet ojok Allah Ta'ala. Makne, sai-sai leq bulan Ramadan gaweq sekeq pegawean sunat. Kadang-kadang saq sembahyang qabliyah, ba'diyah, sembahyang sunat witri, sembahyang sunat tarawih, walaupun cuma due rakaat. Lantaran sembahyang sunat tarawih paling kurang araq due rakaat. Berembe tande dengan tarawih, araq saq 8 rakaat. Berembe tande dengan tarawih, araq saq 20 rakaat. Berembe tande dengan tarawih, araq mbaq tarawih sampe 27 rakaat. Selapuq solah. Telah lalu umpame pegawean tarawih kadang-kadang due rakaat. Saq ndeq solah adalah dengan saq ndeq mele tarawih. Sai-sai gaweq sekeq pegawean sunat leq bulan Ramadan, base Nabi, "Kaman adda fariidatan fima siwah," dengan senoq pada pahala bekeq saq gawe pengawean pardu lain luah bulan Ramadan. Wa man adda alaihi, wa man adda fihi fariidatan, lamun dengan gawe sekeq pegawean wajib leq bulan Ramadan, kana kaman adda sab'ina fariidatan fima siwa. Dengan senu baik pahala siq Allah Ta'ala, maraq pahala dengan gawe pardu 70 kali. Kadang sembahyang Zuhur sekali leq bulan Ramadan, pada kebeleq pahala bekeq dengan saq sembahyang Zuhur 70 kali leq luah bulan Ramadan. Hadiri sekeq majelis ilmu leq bulan Ramadan. Lalu ngaji inang dengan alim. Wajib hukum. Berembe kebeleq pahala, baik dan saq lalu hadir sila nyelempet sejelo doang. Baik bulan Ramadan, pada kebeleq pahala maraq dengan saq lalu hadir lain majelis ilmu 70 kali lain luah bulan Ramadan. Nunten berlebihan lalu ke depan ada ulama. Qala An-Nakhai rahimahullah, basan Imam Nakhai, rak'atun fihi afdalu min alfi rak'atin fi ghairi. Sai-sai sembahyang serakaat lain bulan Ramadan, dengan senu lebih afdal saq serakaat nu ketimbang gawe 1000 rakaat leq luah bulan Ramadan. Serakaat. Masih beri amparan saq serakaat nu isiq 1000 rakaat leq luah bulan Ramadan. Wa tasbihatun fihi afdalu min alfi tasbihati fi ghairi. Lamun dengan sekedar baca subhanallah sekali, laguq lain bulan Ramadan, masih belian pahala isiq dengan saq baca tasbih sampai kawah kiwih. Umat kami pilih baca tasbih 1000 kali, masih lebih afdalan, masih lebih belian pahala dengan saq baca tasbih sekali lain bulan Ramadan. Kembali jok malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar sendiri lebih solah siq 1000 bulan. Nah, jadi masalah nanti tiga ini lebih luar biasa. Saq teparan aran 1000 bulan, wa hiya salasun wa samanuna sanah wa arba'atu asyhur. 1000 bulan sama dengan 83 tahun 4 bulan. Jadi sekali, 1000 bulan sama dengan 83 tahun 4 bulan. Apabila sekeq dengan sembahyang serakaat, apatah lagi nek sembahyang dua rakaat, laguq lain malam Lailatul Qadar dengan senu sok makan sembahyang dua rakaat selama 83 tahun 4 bulan. Sementara mun berumur sampai 80 tahun. Antara bulan tekican pada kontek-kontek umur lamun umat Muhammad. Dia sampai lolo umur. Ukuran awak tekudik-kudik. Umur tepun kontek. Babasan Nabi dalam kitab Mukhtarul Ahadisun Nabawiyah, "Likulli syai'in hasad." Setiap sesuatu itu ada masa panennya. Pare, berat monek 4 bulan, 5 bulan, ramping. Mako 4-5 bulan, ngopen. Manusia berembe? Wa hasadu ummati ma baina sittin ila sab'in, basen Nabi. Sementara lamun umat kaku sedoan biasa taoq tepanen siq Allah Ta'ala. Taoq tebait umur siq Allah Ta'ala apabila berumur antara 60 tahun sampai 70 tahun. Mun tebait malam Lailatul Qadar, mun besembahyang dua rakaat, atau besedekah sekoboq, pahala maraq dengan sembahyang dua rakaat selama 83 tahun 4 bulan, maraq pahala dengan besedekah isi beras saq sekoboq selama 83 tahun 4 bulan. Ya, suruq sangkaq lamun Rasulullah lamun wah tanggal 20 jarang lain gede. Mulai pekenyang ruan sabut siq Rasulullah. Lueqan waktu lebih lain masjid. Adeq saq tetep mauq periuk 10 terakhir bulan Ramadan. Antara menurut beliau, biasa terjadi mulai tanggal 21, 22, 27, 29. Lamun wah sampai tanggal 29 Desember, ndeq doang araq malam Lailatul Qadar senoq, maka yang terjadi lain tanggal 13. Araq teketuanan malik puasa nazar gabung tekeq kance wajib. Wah mbe jaq kadaq temu kanggo tepembe. Usul saq pertama adalah, apa hukum sekeq dengan gabungan puasa nazar beke puasa wajib? Arti dengan seni wah benazar, mu kebetulan ndeq bulan Ramadan, wah ndeq gawe puasa, saq yaq tabaq lain bulan Ramadan. Apa hukum andin sembah, puasa nazar seno menggabung beke puasa qadha? Lamun sekeq dengan qadha puasa, ndeq kanggo gabungan puasa wajib saq sekeq beke puasa wajib saq lain. Dengan benazar hukum wajib. Nazar hukum wajib. Apapun nazar. Apabila araq sekeq dengan wah benazar, "Ya Allah, lamun sehat yaq kepuasa." Ican sehat siq Allah Ta'ala dengan wajib puasa sejelo. Ndeq sejelo lantaran ndeq cara tentuan kelueq jelo. Ya Allah, lamun kelulus yaq kepuasa seminggu, lulus. Wajib gawe puasa seminggu. Berarti puasa nazar adalah hukum wajib. Kemudian dengan sebab araq qadha. Searan qadha adalah puasa saq tegawe ndeq di dalam waktu dia. Mbe ampuq ngadha, kadang-kadang sakit. Mbe ampuq ngadha, kadang-kadang sebab dalam musafir. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Apabila araq salaq sekeq dengan lain sakit, araq salaq sekeq dengan lain dalam musafir, kanggo ndeq puasa man Allah. Cuma, ai enten saq petangguan dengan puasa nu harus ingat apa? Fa iddatun min ayyamin ukhra. Wajib qadha lemaq suahan tulak oleh musafir, wajib qadha ini apabila wah sehat. Berarti sempat puasa qadha hukumnya wajib, puasa nazar wajib, ndeq kanggo tegabungan niat. Jadi sekeq. Terutama dengan niat puasa kena aku puasa qadha, puasa Ramadan karena aku fardu karena Allah Ta'ala, serta puasa nazar fardu karena Allah Ta'ala. Ndeq kanggo. Harus dengan sekeq nazar. Nazar dulu kah atau qadha puasa Ramadan dulu? Bebin. Ndeq jari masalah, bebin sampai dulu. Baru eaq puasa nazar, baru eaq puasa qadha. Mulai masalah puasa. Berbeda lamun dalam masalah mandi wajib. Araq sekeq dengan umpama jimaq biteq semalam. Kelemaq-lemaq waktu niat mandi wajib, ternyata subuh ndaraq haid. Berarti dengan seno segera niat mandi. Timaq niat mandi, dengan suci. Lantaran wah tetaoq malik, wah jaq tetaoq malik, nina sebaru isi haid. Pire taoq mandi nina sebaru? Taoq mandi lemaq suahan titis haid. Apa yang kadu niat senina sebaru? Apakah niat mandi wajib karena junub, ataukah ia berniat mandi haid? Pesan ulama di dalam kitab Nawaqidus Shalat, kanggo dengan seno kadu niat beda mele. Bermakna kanggo dengan seno aku mandi wajib, petelang hadas beleq, sebab junub fardu karena Allah Ta'ala, milu nesah biteq mandi haid. Atau kalau kandungan saya terakhir ni haid ini, ya sebab berhadas beleq ni junub, wah mandi wah, maya biteq kadu jari niat aku mandi wajib, petelang hadas beleq, sebab haid fardu karena Allah Ta'ala, sah mandi haid, milu nesah endah biteq mandi junub. Ambil kepada ambil berebut solat. Laguq dalam malu sida tahan niat. Aku mandi wajib, petelang hadas beleq, sebab junub fardu karena Allah Ta'ala, serta mandi wajib, petelang hadas beleq, sebab haid fardu karena Allah Ta'ala. Itu niat. Sekeq kan? Enu lamun dalam masalah mandi wajib. Nah, lamun dalam masalah puasa jaq harus pisah antara puasa nazar biteq puasa qadha. Kaitan biteq puasa qadha, tipaq para santri saq ine, saq kebetulan ndeqman qadha puasa Ramadan saq uiq aruan. Bendek saq bareh ndeqman qadha puasa, mungkin dalam Ramadan wah dateng, berarti kadaq puasa Ramadan saq uiq lemaq taun saq muri. Malik teromboq beban isiq Allah Ta'ala. Apa beban? Setiap sejelo saq teqadha leq taun lemaq puasa taun uiq, wajib endah teromboq isiq fidyah. Pire fidyah? Satu hari satu mud. Pire aran satu mud? 600 gram. Pire aran 600 gram? Setengah kilo biteq senggem. Teromboq fidyah. Lantaran isiq saq mauq liwat setaun Ramadan ampun. Liwat 2 taun per hari 2 mud. Liwat 3 taun per hari 3 mud. Liwat 10 taun per hari 10 mud. Jadi denden enten sekali di dalam pesaq qadha puasa. Ya laguq umpama araq sekeq dengan. Wah ndeq tao puasa dengan seni karena sebab toaq. Satu. Saq kedue, araq sekeq dengan ndeq tao puasa karena sebab udah penyakit. Lamun puasa langsung palem doang. Lamun puasa berniat kejelo kelemaq palem. Berarti penyakit dengan senu adalah penyakit saq ndeq bau tamarepang yaq sehat. Ya, ini penyakit. Apa bahasa ulama fikih? Bahasa ulama fikih dalam kitab Al-Muhazzab, dalam kitab Al-Bajuri. Bahasa dalam dengan saq sakit, saq sakit senu ndeq doang yaq bau tamarepang, ya, ini kenyang. Atau dengan senu wah ndeq mampu puasa karena sebab toaq, dengan senu entah kewajiban gawe puasa Ramadan, cuma kewajiban oleh ahli waris keluarga atau nia dan mampu, ya, sebulan fidyah bilang jelo satu embut. Berarti lamun selama sebulan Ramadan dengan ndeq puasa, wajib sebulan 30 embut. 30 embut sama dengan berapa? 30 embut sama dengan 18 kilogram. Mudah-mudahan bermanfaat apa saq bau tebahas malam siki. Ya, teman-teman, untuk puasa, insyaallah. Mudah-mudahan tetap sehat. Minggu saq datang, baik puasa. Baru bahas masalah hadis kelebihan dengan dari puasa Ramadan. Tipaq jamaah saq tame usul kedua ndeq bau jawab lantaran waktu wah tiga tini, niki sabar ya, anak ngaji ndeq mau ngaji. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. الفاتحة. ولأرواح آبائنا ولأمهاتنا وجدنا وجداتنا وأستاذنا ولمن هذا فاستغفر. السلام عليكم ورحمة